Bobo, seekor kucing penasaran, ingin sekali bersekolah seperti anak-anak. Suatu pagi, ia pergi ke sekolah dan bertemu Bu Lila, guru yang baik hati. Bu Lila mengizinkannya bergabung di kelas, dan Bobo pun belajar membaca, menulis, dan menggambar bersama teman-teman barunya. Saat istirahat, Bobo bermain dengan anak-anak di halaman sekolah. Setiap hari, ia semakin menikmati belajar dan bermain. Ketika diberi tugas menulis cerita, Bobo menulis tentang petualangannya di sekolah. Semua teman-temannya senang mendengar cerita Bobo, dan ia merasa bangga bisa bersekolah. Bobo pun belajar bahwa sekolah adalah tempat yang penuh petualangan, teman, dan kebahagiaan.